se découpant sur champ d'azur. La ferme était fausse, bien sûr. Et le chaume servant de toit, synthétique comme il se doit. Au bout d'une allée de faux buis, on apercevait un faux puits, au fond duquel la vérité n'avait jamais dû remonter. Ayant foulé le faux gazon, je la suivis dans la maison, où brûlait sans se consumer un genre de feu sans fumée. Face au faux buffet Henri II, aligné sur les rayons d'eux, la bibliothèque en faux bois, faux bouquins achetés au poids, faux aubussons, fausses armures, faux tableaux de maîtres au mur, fausses perles et faux bijoux, faux grains de beauté sur la joue, faux ongles au bout des menottes, piano jouant des fausses notes, avec des touches de vent, par leurs ivoires aux éléphants. Aux lueurs des fausses chandelles, en levant ses fausses dentelles, elle a dit, mais sûr, ce n'était pas sûr, oui, tu es mon premier faux pas. Fausse vierge, fausse pudeur, fausse fièvre, simulateur de ces anges artificiels venus d'un faux septième ciel. Thank you.
Saint-Cloud.